possumlased on sellised huvitavad loomad nagu kängurudki. Et sünnivad nad siis pärast 15 päevast tiinust ja kaaluvad nad siis kõigest, ütleme nii, et alla 1 grammi, et 0,2 või 0,1 grammi kõigest, et no, siis me võime ette kujutada, kui väiksed nad on, et võibolla paperi peale ainult üks komakene. Ja peale seda on nad siis ema kukrus 110 päeva, et siis no, tegelikult ega meie ei teagi seda, millal nad üldse jäid tiineks või millal nad sündinud on, et alati iga aasta on see tunnud meile suure üllatusena, kui nad jälle oma pesakastist välja ronivad. Aga praegu oli üks possum oli väiksem ja teine pisult suurem, et kui vanad nad siis on? Eelmine aasta sündis siis meil poiss nimega Kerri. Tema on ta suurem? Tema on nüüd suurem just ja selle aasta siis veebruaris nägime, et pesakastist on siis välja tulemas teine ja tema on nüüd tüdruk nimega Vendi. Oma töötajatega nad on harjunud. Tulnevad ju iga oma inimese lõhna ära ja peale selle, et kui ikka varasemalt on talitajad käinud küll med pakkumas ja küll külmutatud prussakaid, et siis nende peale need ikka tulevad. Aga üldjuhul tegelikult nad on ööloomad, et selle tõttu on ka külastajatel neid õnni öelda näha päeval. Kilpkonna lapsega on ka selline lugu, et no, me nägime, kui suureks nad võivad kasvada ja kui väiksed nad siis on. Et siis väiksem oli siis 1,5 aastane ja suurem oli juba üle 10, kuskil 12 aastat vana. Kitse laps on meil tõesti pidevalt ja võib ka öelda, et alpinaariumis tegelikult aastaringselt. Et mõnikord kitsemaamad siis võivad ka poegida 2 korda aastas, olenevalt siis sessoonist. Aga meil siin lasteloomaaias on neid tõesti iga aasta, ütleme kuskil 15 ja kuni isegi 20 ringis. Ja kõik nad siis leiavad üldjuhul oma õnneliku lõppu kuskil teises perekonnas. Et neid on meil läinud küll Baltimaadesse, Soome ja siis ka Eesti inimeste kätte. Kui vanad nüüd need staarid olid, keda me filmisime? Need staarid meil olid alates väiksemast paari kuune ja kuni siis juba 5 kuu vanused, kes vaevu veel ema udara alla mahtusid.